Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in nan kut kan tlaih hna. December na ruk zanlei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu CDF Senthang sinah ralkap minung pathum cu an hriamnam he CDM an tuah. Hakha number 3 sianginn ah umhmun a khuarmi ralhrang pawl nih Pu Thang Cin cu an kah. Mungyua khualuhnak ah umhmun a khuarmi ralhrang pawl cu PDF ṭangṭi phu fonh hna nih luhhnawh in an kah hna i minung pariat an thi i PDF chungtel pakhat zong a nunnak a liam. KNU panmi battalion program chungah November thla thlakhat chung lawngah kahdohnak voi 200 le voi 90 tiang a chuah i sac ralhrang lei in minung 330 renglo an thi i KNLA ṭangṭi phu fonh lei in minung 30 an nunnak a liam ve timi tlangtar hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. CDF Senthang sinah ralkap minung pathum cu an hriamnam he CDM an tuah timi tlangtar ka rak chim lai. A luancia November ni 11 ah Hakha khua ah hrambunh in a ummi sac Battalion 266 in ralkap minung pathum hna cu CDF Senthang sinah MA1 meithal pakhat le kuanbawm pawl he CDM an tuah tiah CDF Senthang nih tuni December ni 6 ni ah cathanh an chuah. Mah ralkap minung pathum hna cu CDF Senthang nih tangka laksawng an pek hna i a himnak hmun ah an kuat hna tiah theih a si. Hakha number 3 sang sianginn ah umhmun a khuarmi ralhrang pawl nih Pu Thang Cin cu an kah timi tlangtar ka rak chim lai. December nili zanṭim ah Hakha number 3 sianginn ah umhmun a khuarmi ralhrang pawl nih Pu Thang Cin cu an kah tiah theih a si. Ralhrang nih an kah hnuah an va zoh, an check dih hnuah a thi cang tiin an kal tak i Pu Thang Cin cu a chungle nih an va kawl i Agape Clinic ah an kalpi. Pu Thang Cin hi a cuap ah kuan nih a khenh chih caah Agape in sizungpi ah an ṭhial ṭhan tiah theih a si. Zeiruangah dah an kah timi cu fiang in theih khawh a si rih lo. Pu Thang Cin hi fapa pathum a ngeimi a si tiah kan theih. Monywa khualuhnak ah umhmun a khuarmi ralhrang pawl cu PDF ṭangṭi phu fonh nih luhhnawh in an kah hna caah minung pariat an thi i PDF chungtel pakhat zong a nunnak a liam timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Monywa khualuhnak ah umhmun a khuarmi ralhrang pawl hna cu PDF ṭangṭi phu hna nih an kah hna i sac ralhrang lei in minung pariat an thi tiah Golden Eagle Force Monywa V2 phu sinin theih a si. November 5 ni zinglei suimilam 10 hrawngah Monywa le Mandalay lampi cung Monywa khualuhnak Yi-U Sain dawr pawngah mipi inn pakhat chungah umhmun a khuarmi ralhrang pawl cu luhhnawh in an kah hna hi a si. Kahdohnak a chuah hnuah sac ralhrang pawl nih an rak kah ṭhan ve hna caah mipi minung pahnih zong an nunnak a liam i mah pawng i a ummi sang zong mei in an khangh caah an zaam hna tiah tualchung mi nih an chim. Mah sac ralhrang pawl cu Golden Eagle Force Monywa V2, Black Dragon Special Task Force Monywa, Monywa Ranger Army, Mai Minta Mi Auh Pyohcia phu le Tapi Ngiu phu hna nih luhhnawh in an kah hna i hi bantuk in kaphnih karlak ah kahdohnak ahhin PDF chungtel pakhat zong a nunnak a liam i sac ralhrang pawl nih meithal cu kahthlorh in an kah tuk caah tualchungmi minung pahnih zong an nunnak a liam ve tiah Golden Eagle Force Muya V2 nih cathanh an chuah. KNU panmi battalion program chungah November thla thlakhat chung lawngah kahdohnak voi 200 le voi 90 tiang a chuah i sac ralhrang lei minung 330 renglo an thi i KNLA ṭangṭi phu fonh lei in minung 30 an nunnak a liam ve timi tlangtar ka rak chim lai. Kayin mipi humhimtu phu Kotu le panmi ram chungah a ummi battalion program chungah hin November thla thlakhat chung lawngah kahdohnak voi 200 le voi 90 tiang a chuah i sac ralhrang lei in minung 330 an nun an thi i minung 273 hliam an pu. KNLA ṭangṭi phu fonh lei in minung 30 nih ram le miphun ca an nunnak an pek i minung 68 hliam an pu tiah KNU nih cathanh an chuah. Tathung District Battalion pakhat. panmi ram chungah hin kahdohnak voi 30 le voi thum tiang a chuak i sac ralhrang lei minung 44 an thi i minung 41 hliam an pu. Sac ralhrang lei motor 11 an hrawk piak hna i sac kuttang rianṭuantu BGF ralkap pakhat hriamnam he CDM a tuah tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan in kah ruangah mipi inn pasarih a rawk i mipi minung pahnih an nunnak a liam pinah minung pahnih hliam an pu. Sac ralhrang pawl nih cunglei in vanlawng in bom an thlak caah mipi inn pahnih a rawk i mipi minung pakhat zong hliam a pu. Sac ralhrang pawl nih tualchungmi pakhat cu zeihmanh sullam um loin an thah pinah minung pathum zong an tlaih hna tiah an langhter. Tawngu District Battalion pahnih panmi ram chungah hin kahdohnak voi 17 tiang a chuak i sac ralhrang lei in minung 53 an nunnak a liam i minung pahra hliam an put pinah an mawṭaw pathum zong an hrawhpiak hna. Sac ralhrang pawl nih cunglei in vanlawng in kahdohnak an tuah ruangah mipi minung pahnih an nunnak a liam i minung pali hliam an put pinah mipi inn pathum zong a ciam. Sac ralhrang pawl nih mipi inn 50 zong mei in an khangh caah a ciam. Ngiangleipin District Battalion pathum ram chungah hin kahdohnak voi 30 tiang a chuak i sac ralhrang lei in minung 40 an thi i minung 29 hliam an put pinah an sakhan pathum le an mawṭaw pakhat zong an hrawhpiak hna. Sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan kuan lung 60 renglo an kah caah mipi inn paruk, sianginn pakhat, siipeknak inn pakhat hna cu a rawk i mipi minung pakhat a nunnak a liam i minung pahnih hliam an pu tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih drone in voi sarih tiang bom an thlak caah mipi inn pathum, sizung pakhat a rawk i mipi minung paruk hliam an pu. Vanlawng in kahdohnak hi voi 40 le voi thum tiang an tuah i mipi inn pali, phungki sianginn pakhat, sizung pakhat hna cu a rawk i sac ralhrang pawl nih mipi inn 21 zong mei in an khangh pinah mipi minung 12 hna cu zeihmanh sullam um loin an tlaih hna tiah theih a si. Myahdaway District Battalion pali ram chungah kahdohnak voi 40 le voi khat tiang a chuah i sac ralhrang lei in minung 48 an thi i minung 26 hliam an put pinah an mawṭaw paruk zong an hrawhpiak hna. Sac ralhrang pawl nih hriamnam ngankuan lung 40 renglo an kah i mipi minung pakhat a nunnak a liam i minung panga hliam an pu. Mipi inn pakua zong sac ralhrang pawl nih mei in an khangh pinah zeihmanh sualnak ngei lomi mipi minung pasarih zong an tlaih hna. Mudo District Battalion panga ram chung ahhin kahdohnak voi za le voi 16 tiang a chuah i sac ralhrang lei in minung 69 an thi i minung 51 hliam an put pinah an mawṭaw pakhat le sac ralhrang lei in phone tung pakhat zong an hrawhpiak hna. Sac ralhrang pawl nih hriamnam ngankuan hi lung 30 le lungthum tiang an kah i mipi inn pakhat zong a rawk i vanlawng in kahdohnak an tuah ruangah mipi inn 12, sianginn pakhat le biaknak lei inn pakhat zong a rawk tiah theih a si. Mudo District chungah hin sac ralhrang pawl nih hmanhmi leitang bom i lamhsual ruangah mipi minung pakul an nunnak a liam i pakhat hliam a pu. Dubalaya District Battalion paruk ram chungah kahdohnak voi 50 le voi thum tiang a chuah i sac ralhrang lei minung 79 an thi i minung 80 hliam an put pinah sac kuttang palek sakhan pahnih zong an hrawhpiak hna. Sac ralhrang kuttang rianṭuantu palek minung paruk zong an tlaih hna i sac chungtel minung pahnih zong an hriamnam tlingte he CDM an tuah tiah theih a si. Sac ralhrang lei nih hriamnam ngan lung 70 le lung sarih tiang an kah caah mipi inn paruk a rawk i mipi minung pakhat zong hliam a pu. Vanlawng in kahdohnak an tuah caah mipi minung 930 an nunnak a liam i minung paruk hliam an pu. Sac ralhrang pawl nih hin mipi inn pahnih zong mei in an khangh piak hna i mipi thil pawl le facang tun nga zong an fir piak hna tiah an langhter chih. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a ka ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chung. hruai ṭhan law leng khat ṭhu vanva bang khin nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai kan tum a tlin te tik cun e kan kir ṭhan lai.